Malade des vers qu'on ne finit jamais. Mes vers pour qui je sens la plus grande tendresse sont tous les noms finis qui vont par un, par deux. Ces vers dont on remet l'achèvement sans cesse, qu'on retrouve en fouillant dans les papiers poudreux. Quand on est un poète, on est un paresseux. On n'est point patient comme un graveur sur cuivre. Souvent, quand la beauté d'un sujet vous enivre, on se met au travail. Mais le fait-on, mais les vers vont faiblissant si l'on veut les poursuivre. Les meilleurs sont les vers qu'on ne finit jamais. L'idée est délicate et la forme la blesse, des poèmes trop faits. Elle préfère ceux qui ne l'ajustent pas avec trop d'étroitesse. Elle court moins danger de s'abîmer en eux. Quand on veut d'achever, cela devient chanceux. La mort du sang s'exquit bien souvent doit s'en suivre. Ils font comme fondrait une étoile de givre qu'on voudrait prendre, ou bien la neige des sommets. Dans des vers terminés, le rêve peut-il vivre? Les meilleurs sont les vers qu'on ne finit jamais. C'est vous, vers commencés puis que l'on délaisse, rondelles abandonnées, refrains harmonieux, auxquels on n'a pas fait de chansons par mollesse, sonnets dont on n'a fait qu'un tercet merveilleux. C'est vous que le poète aime toujours le mieux. Et tel alexandrin qu'un second n'a pu suivre, dit un charme, un parfum léger dont on fut ivre, mieux qu'un poème long. Ce sont les plus mauvais, les vers que, du tiroir, pour la foule, on délivre. Les meilleurs sont les vers qu'on ne finit jamais. Lecteur, je suis navré. Ces vers que je te livre, dont peut-être on vendra le papier à la livre, ne sont pas, il s'en faut hélas, ce que jamais. Car les meilleurs, comment les mettre dans un livre? Les meilleurs sont les vers qu'on ne finit jamais.